Tika sa Mata Hill National Park, timay sa kaniti mabigbiga lugar iti probinsya, ang masarakan iti Banggyan Abra. Babay na iti Presidential Proclamation No. 1305 ang pinirmahan ni dati Presidente Ferdinand Marcos iti August 26, 1974 na ideklara na ito ang lugar kas Mata Hill National Park nga aglaway tinasurok kumurang 57 hektarya. 5 barangay ti masakupan ti National Park ang pakiramanan ti Zone 7, Zone 5, Dangdangla, Anggad, Kanlipkan. Rasong agtultuli parang salwa ti Protected Area Management Board, babani ti parang surot kaditi na yulog ang pagkalagadan. Kasi ti panakataming ti atensyon, kaditi struktura na ipatakder ti National Park, ket panakapataod ti Memorandum of Agreement iti Metro Bangged Water District, ang may sa kaditi masiknan kaputa nakapwesto ti water reservoir iti kasamata. Suportaran ti Water District ti aming adang, tabdan masalwadan daytoy. Metro Bangged Water District being there because we haven't done anything detrimental to the park. All we had, if you can ask even the other members, we were willing to work with DNR for the beautification of the park, for everything else. Nairwar pa iti isyo pasek nan ti seguridad iti lugar. Kuna ti gobyerno probinsyal, makikaysada iti panakatagibin ti linak kental na iti kasamata. We just finished training 129 security guards. So pababantayan ko ang kasamata. Isa yan sa pababantayan ko. Anytime soon I will go up and check the place para yung sinasabi kanina during the summit is makita ko, attend to it personally. Kalikagom da nga madaan ti curfew hour, ken mapasayat pa iti ambi chatter tanon mo sardaytoy kaditi aktibidad. Kuna ti Regional Executive Director ti DNR CAR, rumbeng na lang di panakasalwat ti Kasamata Hill National Park, ken may sa kaditi adang, iti anay nga panakideklara kas protected area. You follow the procedures tapno maging full-fledged nga national park or protected area dapat ma-legislate. Agyaman tayo unay agdatta ni Congressman JB nga very much willing, and in fact isunati kayat na as part of his initial during this term dagitoy ma-include the sponsorship na para maging full-fledged and to file a bill for making the Kasamata Hill National Park as a full-fledged protected area. In kaso agbali na lintig, manamnama di pa nakapataod ti Protected Management Area Office amang tutok iti anay nga panangsaluan ti lugar. Dakkel pa iti potential ti lugar iti ecotourism. May tandudo di pa nakideklara na ito ikas protected area para iti sumarono nga henerasyon. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.